Uruchiriro rwaye rw'emirongo 5 ekero ekibungo kya gotebi ngam omonyo n'omuya akorende omonyo korasirie obwansu bwaye ningi morayo beke obwanse mobe n'omonyo ime ase muri mumenye ase omorembe inwe ase inwe hangirore gitabu ni kya Mariko akianda ogosoma kwaye 50 omonyo n'omuya korende omonyo korasarie obwansu bwaye ningi morayo beke bwanse mobe n'omonyo ime ase muri mumenye ase omorembe inwe ase inwe kibungo kya gotebi ngam amanenga omonyaro n'omuyore ase kirali twasito kuyotumika lakini rende korabe kogosalikanga iturabe tokoyoira tigatomenye n'omonyo buno bwato obwansu bwaye kirali tuko atomenye n'abaminto ase omorembe ntoba tokungusana na igana agali korende nga toeneke omorembe chinga kichonse kero omorembe orororo nige bintu byonsi bigoikerana ukona kogosegeta kweli tukolia rero ekere kibungo kyabere kegotosemia igo obene kondo mwanchi muri